Саха Республикатын 100 сылыгар анаан туурактыы бырааттыы суруйааччылар диэн сурунаал бүтэһик нүмеригэр саха литературатыттан талыллыбыт айымньылар уонна научнай үлэлэр киирдилэр. Сурунаал бэс эрэдээктэринэн сахалыы саҥарар Туурак Умит Шахин үлэлээтэ. Итиэннэ киниэхэ Саха сирин эдэр суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Маграфена Кузьмина көмө буолла. Билиэтээн эттэххэ, тустаах сурунаал Турция 2007 сыллаахтан араас түүр тыллаах омуктар тылларынан тахсар. Бу бүтэһик нүмергэ Николай Якутскай «Араҥ уонна таптал» диэн айымньыта туурактыы тылбаасынан бэчээттэннэ. Ону таһынан бу биһиги бу үлэнэн эрэ буолбакка, быйыл Саха сирин, Саха сирин, Саха Республикатын 100 сылыгар эрэ буолбакка, сотору кэминэн оллон хаһан тахсара биллибэт эрээри бу сыл иһигэр, 2022 сыл иһигэр Саха литературатын төрүттээбит Алексей Елисеевич Кулаковский Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтүн 145 сааһыгар аналлаах эмиэ анал нүөмэр таһаарарга сананныбыт, ол үлэбитин эмиэ саҕалаатыбыт. Бу сыл бүтүүтүгэр дылы ол үлэбитин эмиэ таһааран, саха ааҕааччытыгар, Саха сирин дьонугар-сэргэтигэр бэлэх уунар санаалаахпыт.